Sihova, kuo ke akoʻi au ʻo ʻiloa, ʻo nofo hifo mo tutuha ke kuo ke ʻilo. Kuo ke vavanga ki heʻeku fakakaukau kei mamaʻo. Ko ʻeku laka mo ʻeku tokoto ʻoku ke sivi pē. ʻOku ke maheni mo hoku hala fuli pē. Neongo kuo teʻeki au ʻi hoku ʻelelo halea, kuo ke meaʻi, ʻEiki, hono kotoa. Kuo ke kāpui au ʻi ʻao pea mo tuʻa. Ke tau lotu. ʻOtua, ko e tokaimaʻananga ʻa hoʻo ʻAfio, mau lea fakataha pē pea mo e fatukanga ʻo e ʻaho. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa puli mei hoʻo ʻAfio, he ko e ʻunivalu ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai ke tau kau fakataha ʻi he feilaulau fakafetaʻi. Hāʻele mai ʻo taumuʻa kae fai ʻaki homau fatongia ki hoʻo ʻAfio, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 639 himi, 639 ke tau hiva. Ko e ʻOtua ko e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē. Hokohoko ʻa e foaki ki he meʻa moʻui ē. Lave ai pē kitautolu ko e kainanga ʻo e fonua. Ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kalaisi ʻo mo koloa ʻene lau ʻe ngāue mai. ʻOfa ē ʻikai kulonga ke tokona ʻa e kakai. Sino ē mo laumālie ʻumaʻā ʻa e ʻatamai. Lave ʻeni fiemālie ʻi he ʻofa ʻoku fai. Mate mo faingataʻa, tau pē ke na fai. Mālō eni ʻa e aʻusia, fakafetaʻi ʻa e hao mai. Ka ko e lau fakamoʻui ʻi he ʻofa ʻa e Tamai. Ko e hā ha ngāue ʻaonga, ko e hā ha feilaulau, ko e hā nai e kāpunga mo e ʻofa ʻe kuo lau. ʻIkai ngata ʻi ha hiva, fasi ko e leʻo pē, ʻatu pē hoto kotoa, sino, loto, laumālie. Ke ulo atu homou maama ki he haki ʻo e kakai, ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, ke fakamālōʻia homou Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOua naʻa faʻo ʻaki koloa maʻamoutolu ʻi māmani, ko e kotui ʻoku keinai ʻe he ane mo e ʻumea, ʻe hae ʻe he kau kaihaʻa ʻo nau kaihaʻa. Ka ʻe faʻo ʻaki koloa maʻamoutolu ʻi langi, he ko e potu ia ʻoku ʻikai keina ai ʻe he ane mo e ʻumeʻumea, ʻoku ʻikai hae ʻe he kau kaihaʻa ʻo kaihaʻasi. Ko e potu ʻoku ʻi ai hoʻo koloa, ʻe ʻi ai foki mo ho loto. Ko au ē ko e mā moʻui, ʻa ia ne ʻalu hifo mei he langi. Kapau ʻe kai ʻe ha taha mei he mā ko eni, te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Ka ko e mā foki te u ʻatu, ko hoku kakano ia, koeʻuhi ko e moʻui ʻa māmani. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. He neongo pe ʻoku tau toko fiha, ka ko e mā pē taha kitautolu. ʻA ia ko e sino taha, he ʻoku ʻinasi kotoa pē mei ai, he mā pē ko ia ʻe taha. ʻIlo haʻamou kai ʻa e mā ni, mo inu ʻi he ipu, ʻoku mou fakahā ʻa e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua ke ne hoko mai. Kuo pehē foki hotau Pāsova ko Kalaisi. Ko ia ke tau fai ʻa e kātoanga, kae ʻoua naʻa fai ʻaki ʻa e lēvani muʻa, ʻumaʻā ʻa e lēvani ko e loto kovi mo e ngāue pango. Ka tau fai ʻaki ʻa e mā taʻelēvani ko e maʻa mo e moʻoni. ʻA ʻoku ʻi ai haʻatau ʻōlita ʻa ia ʻoku ʻikai ngofua ke kai mei ai kinautolu ʻoku tauhi ʻi he tāpanekale. Kae ʻikai ha niʻihi tōtōkiʻi kai ha fakamolemole. Pea ʻikai fai ʻaki e ngaahi meʻa ʻauha, ha siliva, pe ha koula, hoʻomou huhuʻi, ka naʻe fai ʻaki ha taʻataʻa maʻongoʻonga, he ko e toto ʻo ha lami taʻemele mo taʻeʻila, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko kimoutolu ʻoku fakatomala moʻoni hoʻomou ngaahi angahala, pea mou nofo feʻofoʻofani hoʻomou ngaahi kaungāʻapi. Ka kuo pau homou loto ke fai ʻaki e moʻui foʻou, ʻo angimui ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe foua hono ngaahi hala māʻoniʻoni mo ʻunuʻunu mai ʻi he loto tui, ʻo tali ʻa e sākalamēniti toputapu ni, ke mou fiemālie ai pea fai homou vete ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he angavaivai mo e tūʻulutui, ke tau vete ʻetau ngaahi angahala mo fakamolemole ʻo angimui mai. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai ʻo homau ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e tupuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, ko e Fakamoʻui ʻo e kakai kotoa pē, ʻoku mau fakamoʻoni ʻemau ngaahi angahala mo ʻemau ngaahi angakovi kehekehe, ʻa ia kuo mau faʻa fakamamahiʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Ko e kovi ʻemau ngaahi mahalo, mo e lea, mo e ngāue, pea mau fakatupu ai ha houhau totonu kiate kimautolu. ʻOku mau fakatomala fakamātoato, pea ʻoku mamahi moʻoni homau loto, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi faikovi ni. Ko e manatu ki ai ko e meʻa fakamamahi kiate kimautolu. Ka ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. ʻE Tamai fungani ʻaloʻofa, fakamolemole ʻa e meʻa kotoa pē kuo hili, koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea tuku ke kamata he ʻaho ni ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona ʻi ha anga ʻe hohoʻia ai ho finangalo, ʻo fakalangaʻi ai ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kole atu ki he lotu ko eni, ʻa e mai tau Tamai Hēvani ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, kuo ke fakahā ʻi hoʻo ʻaloʻofa te ke fakamolemole ʻa e angahala ʻa e kakai ʻoku tafoki kiate koe ʻi he fakatomala mo e tui moʻoni. Ke fakamolemole kimautolu ʻo fakamoʻui mei heʻemau ngaahi angahala fua pē. ʻAi ke mau tuʻu maʻu ʻi he ngaahi anga ʻoku lelei, pea ke faifai pea ʻomi kimautolu ki he moʻui taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Sāmiuela, vahe 3, kamata lau mei he ʻuluaki ki hono 10. ʻUluaki Sāmiuela vahe 3, veesi ʻuluaki ki he 10, ʻa ia ʻoku pehē: Ka ko e tamasiʻi ko Sāmiuela, naʻe fai ʻa e tauhi ʻo Sihova ʻi he ʻao ʻo ʻĪlai. Ko e folofola ʻa Sihova naʻe maʻungataʻa ʻi he taimi ko ia, naʻe ʻikai hā ha vīsone pe pā mai. Pea ko e ʻaho ʻe taha ʻi he taimi ko ia, kuo toka ʻa ʻĪlai ʻi hono koeʻuhi, tokua kuo kamata nenefu hono mata, ʻo ʻikai ke ne lava ke sio. Pea kuo teʻeki ke mate ʻa e maama ʻa e ʻOtua. Pea naʻe tokoto Sāmiuela ke mohe ʻi he temipale ʻa Sihova, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e ʻaʻake ʻa ʻElohimi. Naʻe ui ange ʻe Sihova Sāmiuela, pea tali ʻe ia, Ko au. Pea lele ʻa ʻĪlai ʻo ne pehē, Ko au eni, he naʻa ke ui au. Pea ne tali, Naʻe ʻikai ke u ui, toe tokoto pē. Ko ia naʻa ne ʻalu ʻo tokoto. Kuo fai ʻe Sihova ʻa ʻene toe ui, Sāmiuela ē. Tuʻu ʻa Sāmiuela ʻo ne ʻalu kia ʻĪlai ʻo ne pehē, Ko au eni, he naʻa ke ui au. Ka tali ʻe ia, Naʻe ʻikai ke u ui, tama, toe tokoto. Kapau te ke ʻilo ʻa e ʻEiki ʻe Sāmiuela, ʻoku ʻikai fakahā kiate ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea te fai ʻe Sihova ʻa e ui, Sāmiuela, ko hono tolu ia. Pea ne tuʻu ʻo ʻalu kia ʻĪlai ʻo ne pehē, Ko au eni, he naʻa ke ui au. Pea lea kia ʻĪlai, Tā ko Sihova kuo ne ui ʻa e tama. Ko ia naʻe pehē ʻe ʻĪlai kia Sāmiuela, ʻAlu ʻo tokoto, pea ka faifai ʻo ne ui koe, pea ke tali, Fai mai haʻo folofola, ʻEiki, he ʻoku fakaongo atu ʻa hoʻo tama ʻo e ʻeiki ko au. Ko ia naʻe ʻalu ʻa Sāmiuela ʻo tokoto ʻi hono potu mohe. Pea hāʻele ʻa e ʻEiki ʻo tuʻu ʻo ne ui mai, ʻo hangē ko e taimi ko ē mo ē, Sāmiuela, Sāmiuela. Pea toki pehē ʻe Sāmiuela, Fai mai haʻo folofola, he ʻoku fakaongo atu ʻa hoʻo tama ʻo e ʻeiki ko au. Kole ke tau ngata mei ai. Fakamolemole kau hiva, faʻa tau hiva fakamālō. Ko ʻetau kiʻi moʻunga Heamoni ʻi he tumutumu ʻo e moʻunga. Ko e tumutumu eni ʻo e taʻu, tau ʻi ai. Taau kitautolu ke tau fiefia mo ʻākahaki he fuʻu ʻaho momoko. Fakamālō lahi atu fai hiva, kau mai kau pule hiva, koeʻuhi ko e fakakoloa e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi, kuo lava ʻetau malanga ʻatautolu. Koeʻuhi ko e hiva mālie kuo fai. Tauange ke Laumālie ʻo e ʻOtua, fai tāpuekina mai kimoutolu. Koeʻuhi ko e fakakoloa kuo fai maʻa kitautolu. Ua ʻetau lēsoni, toʻo ia mei he Kosipeli, Maʻake vahe 2, ke kamata lau mei he 23, ʻo ki heʻene ʻosi, hoko ki he vahe 3, veesi ʻuluaki ki he 6. Maʻake vahe 2, veesi 23, ki he vahe 3, veesi 6, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ko eni ko e Sāpate taha, naʻa ne fononga ange ʻo hala ngoue, ʻo hala loto ngoue, pea hanga ʻe heʻene kau ako ʻo tofa hala heʻenau toli ʻa e ngaahi foʻi uite. Pea lea ʻa e kau Fālesi kiate ia, Vakai ē, ko e hā ʻoku nau fai ai ʻi he Sāpate ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ngofua? Pehē ʻe ia kiate kinautolu, Kuo teʻeki koā ke mou lau ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita ʻi heʻene tuʻutāmaki ʻo hālofia, ʻa ia mo kinautolu naʻe ʻiate ia, ʻa ʻene hū ki he fale ʻo e ʻOtua, ʻi he kuonga naʻe taulaʻeiki lahi ai ʻa ʻApaiata, pea ne kai ʻa e māfono, ʻa ia ʻoku ʻikai ngofua hono kai, ka ki he kau taulaʻeiki pē, mo ne ʻange foki kiate kinautolu naʻe ʻiate ia? Pea ne toe pehē kiate kinautolu, Naʻe fokotuʻu ʻa e Sāpate maʻa e tangata, ʻo ʻikai ko e tangata maʻa e Sāpate. Ko ia ko e Fānautama ʻa Tangata, ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate foki. Pea kuo ne toe ʻi he falelotu, pea naʻe ʻi ai ha tangata kuo mate hono nima, pea nau ʻalamāsia te ne faitoʻo ia ʻi he ʻaho Sāpate, koeʻuhi kuo nau toki fakaʻilo ia. Pea pehē ʻe ia ki he tangata kuo nima mate, Tuʻu mai ki loto. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko fē ʻoku ngofua ʻi he Sāpate, ko e fai ha lelei, pe ko e fai ha kovi, ke fakahaofi moʻui, pe tāmateʻi? Pea nau fakalongo pē. Pea vakai, foli ʻe ia kiate kinautolu ʻoku ne tuʻutāmaki ʻene mamahi, he te ke sio honau loto. Pea ne toki pehē ki he tangata, Fao atu ho nima. Pea ne mafao atu, pea ne toe moʻui mai ʻi hono nima. Pea ʻalu leva ki tuʻa e kau Fālesi, fakataha mo e faʻahi ʻa Hēlota, pea nau puleakiʻi ia ʻe fēfē haʻanau tāmateʻi. Fakamolemole, ke tau ngata mei ai. Ua ʻetau folofola himi, 598 ko e himi. 598, fakamolemole, mo meʻa ki ʻolunga, ke tau hiva. ʻAmusia Sāmiuela, hono ʻeiki, ʻe taʻe hake leva tau matamasiʻi. Kuo u tokanga atu, ʻEiki, fai mai ʻa e fekau. ʻEiki ē, tokoni mai. ʻE tō hake pē hoʻo fua, nofo ai hono fani. Te u lea heʻeku toe fani hoʻo finangalo pē. Sīsū, fai hoʻo ui muʻa ʻi fononga ʻo e toafa. Te u fie hake ʻa moʻunga, te u fie aʻa ʻi Havai. Ke he ke mahino mai, ko ho leʻo fai. Tapu e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻo. Tapu e ʻOtua Tapu. Kuo fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni mo ʻetau lotu mo ʻetau ʻOtua. Tapu atu ki he fānau fakamokopuna ʻo e ʻEiki. Tapu atu kia Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he ongo tauʻa motuʻa ʻo e lotu, faifale ʻa tangata, kae ʻumaʻā faifale ʻa fafine. Ongo tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā ʻa e siasi hono kotoa. Sio pē ki he vahevahe ʻoku mau ngāue mai ki heni, fiefia ka ko e fiefia. Ko e toki fuofua taimi eni ʻi he taʻu ʻe fitu e ngāue ke fai fatongia ai ʻi he siasi. Ka ko e fiefia taimi tatau, koeʻuhi ko e lele mai ʻa e tolonga. Pea mo e fanga tokoua, naʻe fai e feohi, ka ko e feohi ʻe malaʻe kehe. Pea ko e faʻahinga ko e lele mai vakai atu kuo nau silini. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ko ha puke, ʻi loto ʻi he lahi fakamālohisino. ʻO ko e faʻahinga ko e ʻumaʻā, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e koloa ʻetau felōngoaki he ʻaho ko eni, ko e fiefia ka ko e fiefia. Maʻu e faingamālie ko eni, ʻoku ou talaange ki he hoa. Mo e mamataʻi nei. Tau ō ki North Shore ʻo malanga ki ai. ʻUluaki pē, mahalo ko e taimi ʻe 23, ko e fānau toko nima, fā tangata taha fefine. Ka ko e tamasiʻi, ko e taʻu 11. Ko ʻene toki sio eni nofo ʻi he taha, ko ʻene hala ʻi he kava, ʻe mau haʻu ko eni. Pea ko e fakakoloa ia, mau ō mai ʻo ʻi vaʻa taimi ko eni. Ko e fiefia, ko e fiefia, ʻa e faingamālie ko eni. I'd like to acknowledge Simon Thomas being here with us today. May God bless you all. Welcome, welcome to the house of the Lord. Fakakoloa, I'm going to preach today on First Samuel chapter 3, verse 10. How Samuel was called by Almighty God. Fakakoloa ia ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou manatu maʻu pē pē ki he faingamālie ko eni ʻoku maʻu ʻi he ʻapiako. Pea ko e taha, ʻoku ou tui pē ʻoku na vahevahe atu mo faifekau. Ka ko e fale ko ē ʻa e puleako, ʻoua naʻa ke toe malanga laka he miniti ʻe 9. Pea ko ʻeku tau mai miniti ʻe 9 mei he malanga ko ia. Ka ko e toki aʻu mai ē, te u ʻai pē miniti, kapau ʻe ʻova pē ʻena miniti ʻe 9 sekondi ʻe 3. ʻA ia te u ʻai pē ke fai ʻa e miniti ʻe 9, ka ko e kau au ki he tui. ʻI he ako naʻe fai mei he ʻapiako, mahuʻinga, mahuʻinga. Hiki pē poini, ʻe feʻunga. Pea ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ui ke fakamolemole atu ko e tau sākalamēniti, toki lave pē ko e tama he sētuata, ʻoku siʻisiʻi ʻa e tau nāunau. Pea naʻe ʻikai ke ʻamanaki pehē, ka ko ia ko e tau lele, tau fuʻu kehe, tau pāku motuʻa, kapau ʻoku ʻikai ke maʻu e tau nāunau, tau kole fakamolemole atu ko e tau nāunau, tau lele pē pāku motuʻa. Fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko ē. Veesi ʻoku manako ʻoku loto ke fai mei ai ʻetau malanga, toʻo ia mei he ʻuluaki tohi ʻa Sāmiuela, vahe 3, ko e veesi hono 10, ʻa ia ʻoku pehē: Pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo ne tuʻu ʻo ne ui mai, ʻo hangē ko e taimi ko ē, Sāmiuela, Sāmiuela. Pea toki pehē ʻe Sāmiuela, Fai mai haʻo folofola, he ʻoku ou fakaongo atu, ʻi hoʻo tala mai ʻo ʻEiki ko au. Kole ke tau lau ko taha pē. Ko ʻeku kaveinga ʻoku pehē, ko e ui ke tali, ko e ui ke tali. Ko e tukuʻau mai ko ē ʻa e fakafuakava motuʻa, naʻe muʻomuʻa mai ʻa e kau fakamaau. Pea ko e kau fakamaau, hangē ko ʻetau meaʻi, naʻe kamata mai ʻia ʻOtenili, hokohoko mai ʻa e fakaʻosi ʻe Samisoni kuonga e kau fakamaau. Ko e kuonga ia ʻo e kau palōfita, pea ʻoku tuʻu lotoloto ai ʻa Sāmiuela. Fakaʻosiʻosi ko ē e kuonga ʻo e kau fakamaau, kamata e fakakau ʻa Sāmiuela ʻo fakaʻosiʻosi. Kamataʻanga ko ē feohi e kau palōfita, haʻu e kau palōfita, ʻa e kuonga ko ē lotu, sio Sāmiuela, naʻa ne kamata ʻa e kuonga ko ia. Ka mou meaʻi e talanoa ko eni, ko e talanoa mahino pē, ʻa e siʻi feinga ʻa ʻElikena mo ʻAna ke ʻi ai ha fua ʻena manava. Pea ko e talanoa, ko e ʻalu ʻa ʻAna, fai ʻene lotu, pea tali lotu ʻa e ʻOtua, ko e tali lotu ʻa e ʻOtua ʻa e kiʻi fānau ko ē. Ko e ui ko ē ʻo Sāmiuela, ko Sosefasi, ko e tokotaha fakahisitōlia ʻi he kakai ʻIsileli, naʻa ne pehē, ko e ui ʻa Sāmiuela hono taʻu 12. Naʻe ʻikai ke ui ia ʻoku kei vaivai. He koeʻuhi, ko e vahe 2, veesi 21, ʻuluaki Sāmiuela vahe 2, veesi 21 mo e 26. Fakamatala ai, naʻe toko nima, hanga ʻe he ʻOtua fakatapui ʻaki ʻa ʻAna, pea mo ʻElikena kiʻi fānau ʻe toko nima. Lahi taha ʻa Sāmiuela, tolu tangata, ua fefine. Pea hangē pē ʻoku moʻoni ʻa e kau hisitōlia, naʻe taʻu 12 ʻa Sāmiuela, fai ai e ui ko eni. Ka mou meaʻi pē talanoa, koeʻuhi ko e hengihengi ʻaho, ko e temipale, ʻoku ʻi ai ko e maama ai, ko e potu toputapu hangē ko eni, ko e kamata pē ko ē ke haʻu fakapoʻuli pea ʻoku tutu leva e maama ai. Ka mou meaʻi e ngāueʻaki ʻe he kau kāinga, ʻe he kau papālangi, ʻa e tutu e teʻe lango. Ko hono ʻuhinga, ko hono taipe, ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia, ko e talanoa ʻetau lēsoni, ʻi he efiafi, ʻo lau pē kuo maʻa e ʻaho, pea toki tāmateʻi ʻa e maama ko eni ʻa e ʻOtua. Lau pē ʻetau lēsoni, ʻa e lēsoni kimuʻa. Pea ko e talanoa ko eni, lolotonga pē eni ʻoku kei fakapoʻuli, pea fai ai ʻa e ui ko eni ʻa e ʻOtua kia Sāmiuela. Pea ʻoku ou loto pē ke u lave nounou pē ki he mahuʻinga e ui ʻa e ʻOtua kia Sāmiuela, mo e mahuʻinga ʻo e fatongia ʻa ʻĪlai. Ko e lau pē lēsoni ko eni, pea hangē ko ʻeku lave ko e kiʻi fānau ʻe toko nima, ʻoku fakatokangaʻi ko e kiʻi fānau ko eni, ʻoku ou loto pē ke u lau ko e lēsoni ko eni. ʻOku faingataʻa ke hū atu ha meʻa ia kia nautolu. Ko e ʻuluaki, ko ʻenau haʻu, ʻoku takitaha pē fanga kiʻi meʻa ia he telinga. Pea ʻoku ke kaikaila atu ki he tamasiʻi ko ē, ʻoku ke kaikaila atu ki hē, faingataʻa ki he kuonga ni ke fakaongo mai. Kapau te ke fakaongo mai ʻetau fānau kia tautolu, fēfē ai e tama ko ē? Ua mai pē ki he taimi ni mau kava ʻa Muʻa Heamoni ia. Ko ʻetau fefine ia, mautolu ʻi Kotamu. Ko e toe pē tangutu ko e ʻatunga ʻe ke puka ia, pe ʻatunga ʻe longilomi. Pea fēfē ai ʻetau ongo ʻa e folofola mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko e ngaahi ʻaho ni ia, kuo tau pisi pē tautolu he ngaahi meʻa kehekehe. Ngaahi fatongia kehekehe, kae ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi taimi ke tau kiʻi fakalongolongo ai, fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Ko e pole ko ē kia Sāmiuela ko e ʻaho ni, ui ko ē naʻe fai kia Sāmiuela maʻumaʻunganoa. Ka ko ʻetau ngaahi kuonga ni, tau fononga ʻo tau ai. ʻIkai ke ngata pē ngaahi fatongia kehekehe, fakasiasi, fakafāmili, fakalotu, pea ko ʻetau femoʻuekina ai. Ka ko e pole ko ē ʻo e ʻaho ni naʻe fai ʻe Sāmiuela, lama haʻo taimi faingamālie, faʻa ngāueʻaki ʻe he mātuʻa mo e kau fefine ʻi niʻihi ʻo hū ki he lilo. Ko e taimi ke fanongo lelei ai, ko e taimi ʻoku folofola mai ai ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau palopalema ko ē he ʻaho ni, lahi ʻetau femoʻuekina mo fekamaʻaki he ngaahi meʻa kehe pē. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻoku totonu ke fai ai ʻetau fekamaʻaki, fakaongo ki he ui ʻa e ʻOtua. ʻOku lave ki he taulaʻeiki. Ko e taulaʻeiki ko eni ko ʻĪlai. Naʻe ʻi ai hono ngaahi palopalema. Ko e palopalema ko ē ʻo ʻĪlai, ko e ʻuluaki palopalema pē, ko ʻene tafuluʻi ʻa ʻAna. Taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ʻa ʻAna ko ē ʻo fai ko ē ʻene lotu, ko ʻene kole ki he ʻOtua ke ʻomai ha fua ʻo hono manava. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ko ē ʻene fakalaulauloto ʻa ʻAna, takatakai atu e taulaʻeiki. ʻAna, ʻalu ki tuʻa, ʻoku ʻikai ke fai ha konā ʻi falelotu. Ko e talanoa ko ē, ko e meʻa ko ē naʻe ʻuluaki fai talanoa ko ē. ʻA e tā mahino naʻe ʻi he taulaʻeiki, ka ko e talanoa ko ē, ʻoku faʻu tohi maʻu pē, ko e taimi ko eni ʻoku fakahaofi ʻa Siuta mo ʻIsileli. Ko e kau taulaʻeiki ia ʻikai ke fai honau ngaahi fatongia. Ko e kau taulaʻeiki ia ʻikai ke, ko ʻenau kaimana pē ʻi he ngaahi tāpuaki kehekehe kuo nau maʻu mei he kakai ʻIsileli, kae ʻikai ke nau fakaongo ki he ʻOtua. ʻOku mou ʻi ai pē talanoa ko eni. ʻOku fehuʻi ʻe he tokolahi. Ko e motuʻa tauhi ē naʻe totonu ke ne fuofua fanongo, pea totonu ke fuofua ʻilo. He ko ʻene talanoa, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe Sāmiuela ia ʻa e ʻOtua. Ko ia naʻe laka Sāmiuela pea ne fai leva fakaako. Mālō mo e fai atu ʻa e fononga, pea faifai pea ne toki ʻilo ʻa e ʻOtua. Ka ko e kole ia kiate kimautolu kau faifekau. Naʻa faifai ange kuo fanongo ʻa e siasi ia ki he ʻOtua, kau taʻefanongo ki he ʻOtua. Ka ko e meʻa ke talanoa e folofola. ʻUluaki, fuʻu vaivai ʻa ʻĪlai. ʻOku hanga he siasi ʻo tau meʻa ko e taʻu 65 pē pea mo ua mālōlō ia. Kae fai lelei e ngāue. Ko e koloa folofola ʻa e ʻaho ni, ʻa ko e pule ʻo tau ke hoa. ʻO taʻu 65 pē taʻu haʻu. Tau sai ake tau ake ʻato mālōlō. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. He koeʻuhi, ʻoku ʻomi e koloa ko eni, pea ʻoku mahuʻinga e fatongia ia ke fai. Koeʻuhi ke fai, ʻoku ʻikai koeʻuhi ke tau takitaha nofo pē ʻo kumi haʻatau faingamālie mei ai. Koeʻuhi ʻa e ʻOtua, ʻoku fafanga pē ia ʻe he ʻOtua. Tufa pē he ʻOtua, tuku tāpuaki he ʻOtua. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku meʻa mahuʻinga ʻene ui. Ui fai kia Sāmiuela, fatongia kau taulaʻeiki, kole ia ki he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata pē, ʻi he palopalema naʻe fihi ai motuʻa tangataʻeiki, ka maʻu hala ai ki he fatongia ʻo e ʻAʻana naʻe ʻalu atu ai, ka ko ʻene fakalaulauloto ki hono ʻOtua, ʻi tala ai ʻoku ʻalu atu kona falelotu. Ka ko e ʻaho ni, ko e meʻa ia kuo hoko kiate kimautolu, kapau te mau taʻetokanga, fai homau fatongia, fai ʻosi kia velenga, te mau maʻu hala, ke fānau ai ʻOtua. Ka folofola ʻaho ni, kole ke ʻai moʻui, ka maʻu kiʻi fānau. Mahuʻinga, Ke tau ʻilo ʻetau moʻui, ʻilo hotau ngaahi fatongia. Pea ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakakoloa, koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ʻinasi ai. Ko e talanoa ko ē ʻo e kosipeli ʻi he ʻaho ko ē. Ko ʻetau ui ke tau fai ha ngāue ʻaho. Ko e tefito ia he kosipeli ʻi he ʻaho ko ē. ʻEke ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻa mou meaʻi kimoutolu kakai Siu, ʻa e tapu mamahi ko ē ʻi he Sāpate. Tapu e fakamoʻui mahaki, tapu mo e toli ʻakau pea mo e hā fua. Ka fehuʻi ʻa Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku sai? Ko e fakamoʻui ke fai ha ngāue ʻaho, ko e fai, ko e tau nofo noa ia. Ka fakamāʻopoʻopo ki he malanga ko ē ʻaho ni. Ko ʻetau ui ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ke tau tuku ā ʻetau nofo noa ia, mo e lue noa ia, ʻo mai ʻo fai ha ngāue ʻoku ʻaonga. Fakamāʻopoʻopo pē ʻeku talanoa ke mahuʻinga e ui, ko e talanoa ui, ko e ui ko ē naʻe fai maʻu. Tuku atu pē ʻo aʻu pē ki he Tonga ʻi Tonga, ke u lele mai heni. 79 ko e tuai e feinga. Pea fai mai e fononga. Aʻu ki hoku ui, ʻi he ongoʻi hoku ui, fai ko eni e ngāue ko eni ʻi he 85. Pea talu ʻeku kalo mei ai. ʻO tuʻu mai au he siasi, he 85, ʻo kalo. Faifai, ka hū fai e, ko ʻetau ʻapiako, mau meʻa fakakilaʻi pē. Pea, pehē, toutou fokotuʻu he siasi, pea kalo pē, ʻi he ʻuhinga pē, ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ngaahi ʻuhinga kehekehe pē, pea fai mai e fononga. Ki he 2003. Pea 2003, ko e talanoa pē, ko e talanoa māfana, ʻoku fai mo faikava. Kei fai pē, ui kei maʻu ui, fai pē, vekeveke ia, ke fai. ʻA e maumau taimi mo fai holo. Feohi mo hoku kaungā tangata, ko mo hai fua, mo kimoutolu ʻi heni, fai holo feohi he taimi ko ia. Ko e ʻOkatopa, ʻi he 2003. Ko e vela homau ʻapi, ʻa e miniti pē ʻe 7. ʻOku lele atu, ʻoku mamakau atu mo hoku kaungā tangata, ʻo atu mo fafanga atu e hoa, ʻa e hoa mo e meʻakai. Ka ko e sītuʻa atu e hoa ʻo ʻave ʻema fānau ki he ako. Pea, ko fē foki, ko homau ʻapiako ka te lue ki ai, naʻe ako e kiʻi fānau, mau miniti pē ʻe 5. Ka naʻe haʻu meʻa lele ʻa e hoa. Ko fē ʻa e hoa tuku ko ē haʻu, ko e tafoki mai ko ē ʻa e hoa, kuo ʻosi ʻosi atu homau ʻapi homau. Ko e taimi ko ē, naʻe fanongo ai ki he hikuhiku leʻo ko ē, ko e fafanga ko ē. Ko e kupuna ko ē he matapā Puaʻata, ʻo lele ki tuʻa, ʻo pehē, ʻEiki, fakamolemole ā. Tuʻo fiha ē hoʻo ui, mei he ʻikai ke u tali. ʻAho ni, ʻo pehē loto pē, ʻe funga hiva ē ka ʻoku ou ki Tokaimaʻananga talaange ki ai. Ko au ē ʻoku ou loto ke foki ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ko ʻeku lotu naʻe fai, ʻe pehē ange mai, ke fokotuʻu. Ka ke fokotuʻu ka ʻoku ou toe tuʻu hake. Fakafetaʻi, ko e kuata ko ē Tīsema, ko e mahalo ko e tuʻo 12 hake, ko e tuʻo hake ngaahi taʻu ko ē ʻi muʻa. Ko ʻeku kau. ʻO tali ui ko ia, lele ki tuʻa, hao, mau hao ki he taha moʻui. ʻOmai ʻa e tama kia fita mai, ko e kiʻi palepale, ʻa e miniti pē 11 ʻene vela ko ē ʻosi. Pea naʻe anga fēfē kau mai. Pea mau ʻaho ni, ʻo fakamonū ko e ui fai maʻa. ʻO lele ko ē ki tuʻa ko e mahuʻinga ui fai maʻa Samiuela. Pea ko e tau mei ai, ʻe 83, ko e feinga ke fakafokifoki mai ia, ke fai moʻoni ʻa e lotu. Ke moʻoni, ko e meimei moʻoni he taimi ni. Fatongia, ko e tuʻutuʻunga he taimi, ʻe toki ʻa moʻoni, ko e koloa pē, ʻe toki moʻoni, ʻi muʻa pea ke kiʻi faʻitoka. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tauange ke Laumālie ʻo e ʻOtua, ke fai tāpuekina mai kimoutolu. Tau ngāue ʻaonga ai ko ʻetau ui. Ko e ui ke tali, ka ko e ui ke tau fakaʻeleʻele pē. Faingamālie ko eni ke tau hoko atu ai ke tau pōlotu. Ko e kaveinga ʻo e māhina ni, pehē mai, fakafou Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ako, ke faitokonia ʻe he kau faʻu lao, ki he ako ke fenāpasi mo e lao ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku hā ʻi he folofola. Huluhulu ia mei he Saame 119, ka ko e veesi ʻuluaki ʻoku pehē, Monūʻia ka ko ia ʻoku haohaoa hono ʻalunga, ʻoku ne fou ʻi he lao ʻa Sihova. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku haohaoa honau ʻalunga, ʻoku nau fou ʻi he lao ʻa Sihova. Ko e tāpuaki ia ʻo e māhina fakakoloa ko eni, koeʻuhi ko ʻetau aʻu moʻui mai ki he tumutumu ʻo e taʻu ko eni. Hangē pē ko ʻetau laveʻi kuo feʻofoʻofani ʻa e fetukutuku mei he kauvai ko ē ki he kauvai ko ē. Pea ko e ʻaho ni ʻoku poleʻi ʻa e kau faʻu lao. Hangē pē ko e ui ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ui e ʻOtua ia ke tau faifekau kātoa pē. ʻOku kehekehe pē ui ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ko ē ke mahino kiate kitautolu, ko e ngāue ko ē mo e ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻau, ke ke ʻalu ʻo fai lelei. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke fai kovi he ui ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Pea ko hotau fatongia, ko e leʻo matapā, ka ʻoku fai lelei, ko e fai ʻe he ʻOtua, ka ʻoku lahi lahi ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ui kehekehe kitautolu ia. Hangē ko e ui ko eni ʻo Sāmiuela. Pea ko e ʻaho ni, koeʻuhi kuo lahi e palopalema. Koeʻuhi ko e ngaahi faʻu lao, puleʻanga pea mo e hā. Fakafetaʻi ki he ongo Tonga ʻi he mātuʻa ko eni ʻoku tau kau fakataha ko eni. Koeʻuhi ko nautolu naʻa nau taʻofi ʻetau lotu ʻi he Fale Alea. Ka ko e ngaahi ʻū meʻa pehē, mahuʻinga ke tau ʻiloʻi mo tokoni ki heʻetau ngaahi siasi. Koeʻuhi ke mahuʻinga ke ʻatau ke tuha e lao mo e lotu faka-Kalisitiane. Ko e meʻa ke taʻofi, ko e meʻa pē ke taʻofi. Ka ko e fakakoloa ia ʻo e ʻaho ko eni. Kaveinga ia ʻo e ʻaho ko eni, ko ʻetau loto tokoni. Nau moʻoni pē mahalo siʻi taimi ke nau talanoa ia ʻi he meʻa fonua. Ka ko e ʻaho ni, ko ʻetau kaveinga ia ʻo e ʻaho ni. Tau lotu, tau māhina ko eni ʻo hūfia. Tokoni mai ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku faʻu e lao, ke tuha mo e tau finangalo ʻa e ʻOtua. Kole atu ki he punake, ui mai haʻatau matangi. ʻOku ke fēfē ʻa e ʻaho ko ē, fai kovinānite ko ē ʻaho ko eni, meʻa hake ki ʻolunga. Meʻa hake ki ʻolunga, tau loto fiefia ʻi he ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua, koeʻuhi mo tokoni ai kitautolu, mo e ngaahi faingataʻa, tofanga ai, koeʻuhi ʻoku fepaki pea mo ʻetau lotu. Tau lotu pē, ka kapau ʻoku nau moʻoni mai, ʻe toki tau ʻilo. Mahuʻinga ke tau ʻilo ko e hā e finangalo ʻa e ʻOtua, ke tau fononga ai. Ko e kole ki he punake ke fua mai haʻatau hiva. Meʻa hake ki ʻolunga, fai ʻetau talaloto, fai ʻo mālie. fiefia he kau fānau. ʻO meaʻi mai, kuonga faingataʻa eni, ʻe tofanga e kau fānau, ngāue tekinolosia, ka nau ka ngāue ʻaonga atu fakafetaʻi. Kau lahi e kau fānau kuo aʻusia ʻi he ngāue hala ʻaki ʻa e tekinolosia. Kae ʻumaʻā nau fili ai ʻi he ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku tuku e tau lotu, hangē ko e kaveinga ʻa e māhina ni. Fakafetaʻi kapau ʻe ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻetau lotu, ko e ʻOtua ia ʻoku lahi ange ʻi he meʻa kotoa. Lahi ange ʻetau palopalema, lahi ange ʻetau faingataʻa. Mālō atu kiate kimoutolu, ʻi he lava ʻa e talaloto ʻo e māhina fakakoloa ko eni. Kole atu ki he punake, kae tau ʻoatu mai e 422, Tonga ʻo Kalani Setuata, ka ko e kai pē ke tau sākalamēniti. Kuo feia hotau Langi Sīsū, hotau Pāsova, hanga leva ai ʻo pani ʻa e toto ʻi he matapā. Kuo feia hotau Langi Sīsū, hotau Pāsova, Tau fakamālō ki he ʻEiki he ngāue lahi kuo fai pea tau mālō ki ʻA ʻEne ʻAfio, naʻa ne toʻo ha mā ʻi he pō naʻe fai ai hono lavakiʻi, pea hili ʻene fakafetaʻia, naʻa ne pakipaki, ʻo ne ʻatu ki heʻene kau ako ʻo ne folofola, Ko hoku sino eni ʻa ia kuo foaki maʻamoutolu, mou fai pehē ko e fakamanatu kiate au. Pehē foki ʻa ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻohomohe, pea hili ʻene fakafetaʻia, naʻa ne ʻatu kiate kinautolu, ʻo ne folofola, Mou inu kotoa pē mei ai, he ko hoku toto eni, ko e toto ʻo e fuakava foʻou, pea ʻoku lilingi maʻamoutolu mo e tokolahi koeʻuhi ke lava ai ʻa e fakamolemole ʻa e hala. ʻIlonga haʻamou inu ia, fai pehē mo fakamanatu ʻemeni. Fakamālō atu. Fakamālō atu. Siʻa ua tama ʻEiki. Tokoni ki he tangataʻeiki faifekau, fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e fakahala mo e tāpuaki. Mahino pē kiate kimautolu. Ko e siʻa ua tama ʻEiki, fakafua mamafa e ngāue. Hiki he ua tangataʻeiki faifekau. Mau fakamālō atu. Ko mau lotu ē, koeʻuhi ko e hiki e fononga ʻi he ongo māhina. Māhina fakakoloa ko eni. Ke hāʻele mai, ke tāki nima kinaua koeʻuhi ko e fatongia ke fakakakato, ka fai atu ʻa kinaua ko e fatongia ko eni. Tau fānau, mo e tau kau pēpē, tau mai fakamuimui, tuku pē ngaahi mātuʻa, mo e fānau. Fānau ko e lava maʻu, ko e lava sākalamēniti. Ko e kau pēpē, tau mai pē mo ia, ʻe tau ʻikai fakataha pē, tau tāpuaki taha kinautolu. Mālō. ʻEiki, ko e koloa ko e meʻa ko e tau ʻata mai. Ko e tokaimaʻananga ē ko e lava, ko e meʻa tau. Sio ʻa hotau ʻEiki naʻe fei e kolosi ko ʻilo ko e meʻa moa. Ko e maʻu ena. Maʻu ena, fakafetaʻi. Ko e kau ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu. ʻOua naʻa faifai ange ke tau pehē, ke tau hola ha feituʻu ʻo tō ai ke he ia ʻOtua. Tau mai fai ʻo pē ke fakalea ha maka, ka ko e ʻaho ni ia, ko e ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kātaki ʻa hotau ʻEiki, naʻe liliu he kolosi, naʻe sio mo lau mai ʻa e moʻui taʻengata, ko ena maʻu ena. Maʻu ena pea fakafetaʻi. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio. ʻAfio mai, ʻosi kau fai ʻo taʻi e siʻi ngaahi faʻē, siʻi ngaahi tamai ʻEiki. Faʻa ʻalu ko e ngaahi ʻaho. Mau aʻusia mai e ʻaho ko ē. ʻOi ke maha mau e nau mau fai. Ka ko e ʻofa pē kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio, ʻofa ko lahi. Ko e mau ko e hoʻo ʻAfio. Ka ua mai siʻi ngaahi faʻē ʻa e siasi. Ka ua mai siʻi ngaahi tamai ʻa e siasi. Ka ua hono uiuiʻi ko e fatongia. Fai e tutumu, e fononga ʻa e tau ko ē, ha tau ko atu ngaahi monūʻia ko ē, ʻo latu ai tolu. Tali mai lotu, hake ko e Kalaisi mo fai hau mo ʻi, ʻēmeni. ʻO meʻa atu ā, fai ha mo lotu, fai ha mo fakafetaʻi. Ka ke tau ke, fakafetaʻi ʻa ia ʻo e ʻaho ko eni. Ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Mahuʻinga pē kiate kitautolu ke tau fakamahuʻinga e ui kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fatongia ui kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni. Ka ko e ʻaho ko eni ʻo e tau ko au. ʻAho e fakafetaʻi koeʻuhi ko e ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuʻunga tau ko ē, ko siʻi tuʻunga tau lau, tau fakafetaʻi ʻaho ko ē. Sio ʻa hotau ʻEiki naʻe fei he kolosi koeʻuhi ko ʻene ʻofa mai kiate koe mo au. Toʻo ena, maʻu ena. Maʻu ena pea fakafetaʻi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kai ʻe toe lelei ange. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kai ʻe toe lelei ange. Ke hangē ko hono taʻataʻa kaeʻumaʻā hono sino. ʻOmi kiate kitautolu. Ko ena e taʻataʻa hotau ʻEiki. Naʻe liliu he kolosi ko ʻene ʻofa mai kiate koe mo au. Toʻo ena, maʻu ena. Maʻu ena pea fakafetaʻi. Maʻu ena pea fakafetaʻi. Ko e ʻofa ka fakafetaʻi. ʻEna toe mai mo e faʻahinga tangata ke mate mo e ola ʻi he taʻengata. ʻEna ke hifo mai ʻo fai homau fakatau ʻi he kolosi Kalevale. ʻOku ʻi ai ho sino mo ho taʻataʻa ke mau lotu ke tau ʻi tuʻunga tau mai ʻEiki, fakamoʻui mai kinautolu mai he tau ngaahi fāmili. ʻO e kau fai mai kinautolu, kau fai mai kinautolu, meʻa atu ā, fai ha mo lotu, fai ha mo fakafetaʻi. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai ʻi hono ʻumaʻā. Ko e anga ʻetau fononga ʻoku fai ʻi māmani, te ongoʻi ʻa e fetukutuku ʻi he kauvai ko ē ki he kauvai ko ē. Ka ko e ʻaho pē eni ʻo e fakafetaʻi. ʻAho pē fakamālō koeʻuhi ko e tau ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. ʻI he ngaahi tuʻu mai faʻē, mai tamai, mai fānau, ko e sino ʻa hotau ʻEiki. Ko ia ho sino mo ho laumālie ʻoku ʻi he taʻengata, toʻo ena, maʻu ena. Maʻu ena pea fakafetaʻi. ʻA ia te ke fakalotolahi kuo fai, Samuela kapau. Ko e ui eni naʻe fai ʻi he taʻu, ʻi he taʻu 42. Fakafetaʻi ʻa ʻene moʻui, naʻa ne hoko hake ʻo tau-talaifale maʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ke mahino kiate kau ʻIsileli, ka nau ka hiki mei he ʻOtua, ʻo fai ki ai ʻenau lotu, ʻo tuʻu ʻenau tau, ko e fakaʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Taʻataʻa ʻa hotau ʻEiki, naʻe lele he kolosi, toʻo ena, maʻu ena. Ko ia, ʻOtua, ʻoku ke fou pē ʻo tatau, fakatatau ki he folofola ʻa e ʻAfio. Kau mai ko e faʻē ko e ʻEiki, ngaahi kapai ko e kapai ʻo e fānau. Ngaahi mīsini ko e kapai ke kau mai ʻa e ʻAfio. ʻI fakatapu mo e ngaahi monūʻia pau ke tama ki ai. Tali mai lotu hake ʻa Kalaisi. ʻĒmeni. Meʻa ʻOtua, meʻa ʻOtua, fai haʻaku lotu. Fai haʻaku fakafetaʻi. Ka pē, ka pē, pē, meʻa mai. Fakakoloa ia ʻe ʻaho ni. Koloa ʻaho ni, taia, takau. Leo e talanoa e kosipeli, e faingataʻa naʻe nofo ai e kau Fālesi. ʻOku mahuʻinga ange Sāpate ia ʻi he mahuʻinga ʻo e tangata. ʻAho ni ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino. ʻOku mahuʻinga ʻānoa ange e tangata ia ʻi he tangata ʻi māmani. ʻOku tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai. ʻOku mahuʻinga ia. ʻOku faʻē, ʻoku faʻē tatau ʻoku tau finemui. Sino ʻi he hina feia he kolosi toʻo ʻene mahuʻinga. Mahuʻinga ke mou fakafetaʻi. Ko tau mahuʻinga ia. Ko te mahuʻinga. Pulu ʻānoa ʻe he toe meʻa ʻi māmani ko eni. Ko e tāpuaki ʻa e ʻaho ni. Taʻataʻa ʻa hotau ʻEiki naʻe lilingi he kolosi koeʻuhi ko ʻene ʻofa mai kia koe pea mo au. Ko ʻene mahuʻinga. ʻO ia ʻosi nofo lau mai ē. ʻIkai ke ngata pē ʻi he māmani ʻoku tau fononga ai. Ka ko e ʻapi mo ne te mate tau ko. ʻE lau mai ʻi mau lotu fakamālō atu. Koeʻuhi ko mau ko e aʻusia mai ʻa e māhina. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, fakatapu ki he mau lotu. Fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio, ʻo tāpuaki ʻa e mau lotu. ʻE ngaahi fatongia kotoa pē ʻo fakaʻofa ʻe hoʻo ʻAfio. Maka fatongia ke ke lava ʻe fua, ʻo pē ke kau mai ʻa mai ʻa. Meʻa mai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEiki ʻofa ʻe kuo fai mai kitautolu, tau aʻusia mai ʻa e hono māhina, ʻikai ke ne lau e ngaahi faingataʻa ʻo e hono fakafetaʻi, tō fakahala ʻOtua ʻo tō tau. Talo, ʻo mai kau finemui fakafetaʻi. Fakafetaʻi, ʻEiki, tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Tau ʻi he lau mai ʻe ʻOtua, tau ʻi he lau mai ʻe ʻOtua. Koeʻuhi, fai fatongia, fai. ʻI he lau ʻEiki, ʻEiki, ʻOtua, mo e ʻAfio, mo e lau mai ʻe ʻOtua. Maʻu e mo fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fai e ʻOtua. ʻO tau ʻinasi ai, ʻi he māhina fakakoloa ko eni. Taʻataʻa ʻa hotau ʻEiki, naʻe lilingi he kolosi, ʻOtua, ʻo lava ai, ʻo toʻo ʻene mahuʻinga. Mahuʻinga. ʻOtua, ʻoku ou lotu atu fakamālō atu, fai mai ʻa e mau kau fakataha, mau kau talavou. ʻE hoʻo ʻAfio, kehe taimi ni, kehe. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. kinautolu, ʻoku ʻikai monūʻia fakakolukolu atu kinautolu. Tāpuaki mai ki heʻenau ngaahi feinga kotoa pē, ʻoku maʻu ʻenau ngaahi fakaʻamu ki pīsoni. ʻOku ʻikai ke fakatoka mai ko e ʻAfio, ke ʻosi tokoni. Maʻu ʻa kinautolu mo tangi ʻa e loto hake ʻa Kalaisi mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tāpuekina. Kole pē ke punake ke hua mai pē ʻa tau. Ke tau lotu. ʻEiki ko homau Tamai ʻi hēvani, ko kimautolu ko hoʻo kau tama ʻi he motuʻa kaunanga ʻoku mau kole ke ke ʻafe ʻi taulalo mai ʻo tali ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni. Pea ko e meʻa ʻi he ngangatu ʻo e pekia ʻo ho ʻAlo ʻofa, ho ʻAlo ʻofa ke maʻu ʻe kimautolu ni mo e siasi ni kotoa pē ʻa e fakamolemole ʻo ʻemau ngaahi angahala, mo e ngaahi fua kotoa pē ʻo ʻemau mamahi, ʻi heʻemau tui ki ho taʻataʻa. Pea ko eni, ʻEiki, ʻoku mau tuku atu ʻa kimautolu ni kiate koe, ʻa homau laumālie mo homau sino, ke hoko ko e feilaulau tapu mo moʻui, ʻoku mau kole, ʻilonga ʻa kimautolu kuo mau kau ʻi he sākalamēniti tapu ni, ke mau fonu ʻi hoʻo kelesi, mo e tāpuaki fakahēvani, pea neongo ʻoku mau taʻetaau ke ʻatu ki he ʻAfiona ha momoʻi feilaulau ʻe taha, he ko e fuʻu angahala. Ka ʻoku mau kole atu pē ke ke maʻu ʻemau fatongia ni, ʻo ʻoua ʻe sivi haʻamau taau, ka ke fakamolemole ʻemau hia ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia ʻoku fou atu ai ki he ʻAfio, ki he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakaʻapaʻapaʻia fua pē mo tuku kolōlia, pea ʻe pehē Tamai Māfimafi ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Teʻeki ke tau kiʻi tuku, puke pē ʻa e faingamālie ko e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, tatau tefito siʻi ongo faʻē ko eni, ʻe ngaahi matalaʻi lotu, teuteu atu ʻetau ngaahi lotu fale, fakafetaʻi, koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha, faingamālie ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e setuata, kae ʻumaʻā siʻetau fānau, ʻi he fatongia ko eni, tau momoli kotoa pē lāngilangi, ke ʻai ʻOtua pē ʻa e lāngilangi. Talaange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻi he ʻikai fononga ʻi hono ʻi māhina. Talamonū atu ki he tangataʻeiki setuata, kae pehē ki he toenga ʻo e siasi, ʻi he keu tau tali ʻi he tahaʻu. Talaange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke fakafoʻi mai kimoutolu. Ko e meʻa ʻe tolu ke tau kiʻi tuku, ʻi he 522 himi, 522, 19 pē ki he veesi pē taha. Kei ui ʻa e ʻOtua, ʻa e angahala tokanga-muʻa, ʻo Fututaʻu mo ʻene fai, naʻa tuku au ke fēfeeʻi, ko ʻene kei ui, tokanga, naʻa ne tuku. manatu ko e taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, ʻoku pē ʻa e faingamālie ko eni ke tau hoko atu ai pē. ʻE, se tau kole mai ke sea pē mo.